Lah 45 tahun rumah tanggo, lah damai-damai juo ndak, Sus, yo? Iyo, nak dah. Iyo. Kok lah salamuak barumah tanggo, kok karambia lah tatanam tigo batang. Iyo, iyo. Kulik manih lah 70 batang ado. Itu usaho Uda nah dah, tanaman Uda nah dah. Eh, tapi untuak awak baduo. Ha, tetap untuak awak baduo, walaupun tangan buruak kok mananam. Iyo, tapi Uda laki den tu yo untuak awak baduo. Yo, tantu iyo. Tapi kok tetangga sabalah tu, ndeh, bacakak tiok sabanta. Iruik. Panampa bini. Ha, panampa bini. Ha, mujua ndak jo inyo dah sari nah dah, mujua jo Uda nah. Eh, betul sari dia. Iyo, iyo, baru tahu lo dah. Eh, dak pek akal nyo mangaja-ngaja den sari dah. Tapi Uda dek panyaba nampak den tu kok ka Uda se den pai nah. Ah, kan itulah. Kok jo inyo den sari dah tu lancua den kanai tangan kini nah. Tu caliak si Buyang Kalui, panangani bini tu. Iyo, tiok sabanta se mararah bini nah. Si Buyang Tambuang, Upiak Ladiang tu, abih kini dah. Anak Upiak Ladiang panangani laki. Ha, jadi si Buyang Kalui yo laki ni tangani, oh, laki bagak lah bini dari laki. Eh, tangguang, tangguang. Deh, iyo basyukur bana den lai. Udah, kalau lewat di situ mah, ah, baitu talingo tu. Ha. Baitu lewat, supaya ndak tadanga. Iyo, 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 iyo. Basiarak aja, basiarak tu. Iyo mah dah. Ko samakin sanjo, samakin tuo, ah, Sus tambah sayang, tambah mangarati ka Uda nah dah. Ipen bantuak itu juo. Oh, iri urang sabalah, sabana iri urang ka awak. Iri urang. Indak bana disabuik, indak baa tu, indak bana disabuik. Iyo. Keterangan, iyo. Tu urang sabalah ko basiarak panjang se. Kini ndak itu dah, kini kan awak baduo dah. Pokoknyo antaro Uda jo Isus, awak tu makin hari makin modeko, ndaknyo dah nak tambah iri urang-urang sabalik tu macam liak awak. Jan bantuak urang sabalah. Basiarak tiok sabanta. Ndak tu dah. Sus kalua sabanta lo dah, mancigok tim sukses Sus dah, nomor 8 mah dah. Sia, nomor 8? Iyo dah, nomor 8 dah. Udah 07 ko. Caleg sia, si Barudin tu kan? Iyo, Barudin. Nah, lai ado nyo pernah maagiah bantuan sagalo macam ka masyarakat? Ado mah dah. Tu anak pinang, anak coklat patang tu dari inyo nah. Ado, ado, tapi pitih dari ma itu? Dari ma baa lah cek Uda gah? Itu pitih dari pemerintah, inyo jadian kampanye itu. Itu tu ndak urusan awak dah, mangalah itu pokok den tatek nomor 8, jan dah apo-apo je pilihan den gah. Ko jalan kateh ko, ko balubang-lubang tu lah bara tahun ko ndak ado nyo aspal tu. Kalau 07, nyo lah terstruktur sakali. Ha, iko baa kesejahteraan rakyat miskin, baa kesejahteraan rakyat nan malarat sagalo macam. Ah, tanyo cek dah. 07 tu, a nan lah nyo pabuek salamo nyo duduak patang? Ko gedung gabus balakang ko. Yo, untuak sia gedung tu? Perusahaan baluik terbesar untuak nagari. Alah dapek Uda malamar karajo kian? Yo, kini tantu kok bisuak ko duduaknyo baliak. Tapi lah struktur dalam programnyo. Usaha baluik, usaha kambiang, usaha anak itik. Kalau Murudin ko dah, tu anak coklat, anak-anak pinang patang tu tanam tu dapek hasilnyo di awak tu nah. Kan jaleh tu nyato untuak awak dah tu. Pokoknyo 07 ah. Ndak, 08. 07 ah? 8. Iyo. Naiak lo darak udah gitu. Udah nah. Udah mulai tadi dah. Manuruik se lah dah jo den. 08 tu cek den 08 dah lah. 07 ko lah terbukti. Ha. Lah jaleh program apo tu je lah jaleh. Ko jaleh dah lah, dah cucuan anak pinang ka tanah mah tu, di ma je ndak jaleh cek dah lah. Pokoknyo kami dari suku Piliang, Sikumbang, kasadonyo, sia nan kato tu, 07 ah, ndak ado carito. Oh, ndak ado carito. Pokok den nomor 8. Udah makan di rumah den, lalok di rumah den, udah harus manuruik parentah den. Yo, makan di rumah den, pitih dari den lah. Pitih ndak cukup dah, agiah dah manumbuak niat ah. Sacupak sari bagi ka ndak cukup dah. Makan udah se labiah sacupak sari. Sacupak tu balabiah nasi, bagian ka anjiang sado dah nasi dah. Anjiang kan anjiang udah dah tu. Oh, kok pandai na udah batanak, ah, pandai na udah ka dapua, pariuak-pariuak den dah pakai. Kualai-kualai den dah pakai. Buek kok, buek tungku surang ko dalam kandang tu. Buek tungku surang ko. Buek lah. Eh, ndak cito dah. Den ka pai kalua dulu lah. Den ka kampanye ah, ampun nomor 08 den. Nomor 8 den lah tantu dah, nomor 8. 7. Indak, 8. 07. 8 cek den. Pai bana lah bangkek kan. Alo bini bantuak ko. Ndak amuah parentah laki. Ka ditapuak baa lah. Lamo-lamo pijakan, pijakan tu dah. Lah jaleh awak 07. Urangnyo elok. Dakek ka masyarakat. Mensejahterakan rakyat. Hanyo lamak se 08. Eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Eh. Suak, suak, suak. Ya. Tibo je dia. Ya. Dah spanduk, Pak. Ya, dah spanduk, sagalo macam. Kau masang tu gini mah. Buliah duduak apak awak. Ah, itu dia. tu. Kok ado turun dari apak awak tadi? Eh, iko. Turun, turun lah. Masih yo ndak turun, cuman jatah mak alun turun lai. Baa kok bantuak itu lo, untuak ndak turun tu ambo? Iyo, tapi mak ndak tibo dapek patang. Tapi ambo nan batujuak sabagai ketua tim ses. Iyo, mak ndak tibo patang tu deh. Ah. Tu kawan lain dapek sudah? Dapek sado. Iyo, kabaji urang. Itu mangko urang dapek, awak tibo. Ko sok-sok basibon diri. Ko lalok bana. Ini mah memang model itu. Timah tacacah dan cirik sinan nyo lalok. Apo bagian nak samo ko tu? Ah, bagian den, bagian den, bagian den. Caliak patang. Ndak basyaraknyo. Inyo nomor satu, nomor syarak masalah pitih. Iyo tu. Ni ko ka masang ko kini ni mah. Ni mancak awak pasang ko kah? Alah, ko sapanjang jalan di ateh tu awak pasang ko tu, ah. Sapanjang jalan nan luruih ka ateh mah, ka batang aia mah. Ha, tapi di rumah ko pasang saketek. Pasang saketek di rumah ko? Di rumah ko pasang saketek. Tando den sabagai ketua, di rumah ketua bana ndak ado tu, lah cako. Ah, itu mak sabagai ketua harus ado. Ya. Itu, ah. Pasang lah sakecek ko, ado kecek 07 ko, eh. Ah, ni agak di saketek ni agak lancar. Pas. Den ka mangecek tu tadi. Ah, itu. Ko, baa? Hah? Ka diambuang salah kalua tu, baa? Lalok jo kalua. Oh. Op. Ah. Lah. Piak ka masang spanduk. Masang spanduk di rumah. Spanduk lah. Masang spanduk di rumah. Di mana? Pasang di rumah Mak Ipin tu. Iyo. Oh, iyo. Ah. Nah. Di lua ko sia, sampiang ko. Kini. Hah? Kini pasang. Bisuak. Iyo, kini. Ah, bisuak. Kini. Di PC se lah nampak ko. Iyo. Saya berjanji. Iyo. Ndak padeh. Yang muda yang apo kini lai. Iyo. Yang tuo-tuo tu dak main lai tu. Itu. Mako 07 ko piliah. Iyo. Partai sia, Partai Ambon. Parak dak ka padeh. Dia mandanga Ambon ko sia, manggigia jantuang dak. Iyo. Gigia jantuang dak. Untuak itu ka rancak, ah. Den 100% yakin. Apak awak naiak. Iyo, tu lah ka jaleh kan. Warga awak tampaknyo lah bulek lo pangana sado. Mulai dari ujuang ka pangka, dari ateh. Rombongan-rombongan si Wan Pauh di ateh. Iyo. Di bawah, pihak landak di bawah sado, lah kompak urang tu. Ambon, Ambon, itu san tiap pagi. Itu. Tapi kualitas utaknyo pi nampak katiko debat patang tu. Lah, iyo tu ndak. Nan patang tau bilo, nah, nyo ajak nyo ngopi, Pak. Ha. Nyo ngopi. Nyo bayian kopi tu. Nyo lo bayian, barang. Sagan nyo ambiak lah. Yo, bantuak itu elok ati, yo. Iyo. Dima bakumpua, dima basobok di nak urang, dima apo, salam santun. Iyo. Itu. Alah mangopi nak urang. Ha. Baa kaba kini, lek, apo, aman-aman sajo kampuang awak. Ha, iyo tu. Ha, iyo. Satiok pulangnyo. Satiok pulang di itu taruih. Iyo nyo utamokan apo mah, masyarakat. Iyo, nyo utamokan. Iyo bana apo nyo. Apak mah ngecek ka den, kalau duduak apak dok, apak janji, apak agiah godok PNS bisuak. Iyo. Ambo ko bantuan senter ko doh, ah. Kami sakeluarga ndak ado apo lampu rumah. Senter Tigo Batu ko kan cari-cari durian dek apak. Anak apak ko apo. Itu. Itu kok samangek den mah jadi apo nah, jadi anu mah, tim ses. Iyo, tim ses ko apo yo. Caliak lah, di rambuiknyo, di kaniangnyo, di mato. Iyo, bantuak urang bana. Itu. Di foto kan ndak nyo gambarkan kalau nyo ko senyum. Iyo. Ha, ndak nyo nampakan. Tapi di lua? Ha, di luanyo. Senyum, ramah, gitu. Nah, dalam tu rumah lah. Ha, tingga nasibnyo lah, lah. Iyo. Ha, lah bantuak kuat bausaho. Iyo. 80% di kampuang awak ko milih balau. Iyo. Patang lah 8,2. Lah 8,2. Ha, 8,2 patang. Survei instalasi. Lah. Di survei instalasi, si Engkong lah 92%. Ha, survei Tambin alah 29,80%. Ha, survei si Cong, Riri jo si Apin. Ah, tu lah ampia 102%. Ah, ndak manga-manga 08 je. Ndak manga-manga 08. 08, 5,6 ndak dapat, ndak sampai dah. Itu. 5,6. Ndak manga-manga. Dari Depok patang mah. Ya. Dari Depok patang, kakok-kakok ngecek mah. Ndak tantu ah. Nyo tanyo dari 07, apa, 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 ah, ya, apa, apa, ah, ya. Udah itu. Apa pendapat Bapak? Nyo tegas kok. Apa pendapat Bapak? Kalau seandainya negara ini akan kacau. Kamu itu mana tu, ah? Tegas walau. Tu nampak kualitas urang nan punyo. Ah. Tu. Di ma rencana ka pasang leh? Ah, di apo lah, di sawah nah leh, teh. Sepanjang sawah tu kan banyak rumah urang tu. Ah, iyo, sinan nak pasang leh. Ah, pasang leh. Di lapau si Go, lapau si Wan, lapau si Lunuk. Ha. Pokok di ma apo, wak pasang sinan sado. Oh iyo. Liua di ma? Oh. Lalok. Ado nan salah, sai kecek alah dinyo. Di ma apo tasanda di sinan nyo lalok. Di ma duduak, situ takantuak. Di ma mancogok, situ lalok. Ha. Oh. Oh, ah, lah ado nan tapasang. Ah, salah masang. Sadang masang, sadang masang, urang basitumpeh di lua, nyo bae lalok. Oke, tu. Ah, lah, lah. Kok kurang jatah ko, jan berang ka kami, kok kurang agiah-agiah jatah lah. Iyo. Lah, mantap deh, tak paruik deh. Hah? Makan bilang mantap. Makan bilang mantap deh. Ah, tu mode mah, Dok. Tu mode mah. Aku baliak, lek. Ku anta. Jam 3:30 ko kumpul lah. Banyak stiker ka dipasang lah. Spanduk banyak lah tapasang lah. Lah. Nyo pak nan kareh tang tu. Awak basangkuik lo je nyo. Lu apo? Ya, paruik lah nan litak, ndak takalok lah di dalam apo. Itu. Patang sadang mamasang baliho gadang tu, hanyo pulang salah sakik dia nah. Sakik kapalo den, je. Perangai jadi. Kalau panuah sabalik dia. Dia ndak tangguang-tangguang, dia ndak tangguang, dia ndak. Kalau mandukuang dia, mandukuang den. Iyo tu. Awak dulu, awak harus banyak awak. Iyo. Awak kan bisa, anu lah, mancaliak apak ko di dalam rumah ko, yo. Jiwa ko tanang dia mah. Itu yang dari dalam tu, yang dukung dari dalam tu, yang ikhlas itu. Aura yang, wah, aura, aura yang. Lah, pasang stiker leh. Hah? Pasang stiker leh. Stiker bah, lah makan. Hah? Lah. Lah makan. Lah, ya. Itulah sudah, saya sabalik ya. Eh, lah sudah, Sen? Eh, lah sudah, Sen, eh. Lah sudah, Sen, Sen, bagi Cen daru. Lah, lapa paruik lupo tadi dak? Mana patungguan den tadi lu? Eh, jan mangecek aja. Tunggu den tadi lu, cadiak buruak, rang karajo be lalok, rang apo be makan. Bagai se alasan tu kok karajo. Kok kapiteh kancang. Ha, nyo nak rato ko tu. Itu. Nyo ndak mau kalah tu. Mama tu ndak. Lah, iyo. Lah kalua dana tu. Dana pi lah cair. Lah cair dana. Lah. Nah, kok kama ko? Apo? Hah? Kateh. Aman cak awak dulun. Ka arah Kapalo Banda dulun atau kama? Ah, lapau si Bon. Hah? Lapau si Bon. Lapau si Bon nak dulun. Itu urang rami urang situ. Ah, lah. Lah, lah. Hai. Nunggu siko. Pai. Pai, Pak. Yo nak sanang sende. Ma tahu den sudah menunggu di rumah den. Pai lai. Pai lai. Yo cadiak rancak, yo cadiak rancak. Nomor 8, nomor 8 di hati ambo, nomor 8. Hah? Ko sia nan karajo? Mamasang-masang iko di rumah den. Kicek basarikek den jo inyo ambiak rumah siko kah? Inyo gayuk-gayuk lah foto siko. Ndak mungkin deh. Gara-gara carito. Kalamak dinyo se ngah. Kalamak dinyo se masang-masang ah. Mangecek mamasang di rumah urang. Astagfirullah, jo cerek-cerek den, nyo latak foto di siko. Ado carito ko, nak manga iko ga, ha. Hah, dindiang. Iko bagai sae lah ka mungkin di siko. Jo TV-TV den. Hai, manga urang ga nak basiarak urang jo den ah. Pintu biliak den. Ah, ko ndak ado nan karajo salain laki den ga dah. Batete ya laki den ah. Den indak 07 di den dah, indak cek den. 08 cek den, 07 den nyampon di siko. Manyo ka manyo pai laki den tadi nyo ga? Kalamaan dinyo se mah. 07 ah, latak-latak di rumah den dah. Jaleh den milih 08 manuruik se lah jo den. Eh, yalah, lah nyo bukak lah spanduk juo. Sus! Kalau tetangga lah, kubah, indak ado aka. Sus! Mas, spanduk siko. Yo ndak ado utak dah, salah dah. Mangapa spanduk-spanduk ko dah pasang di rumah ko? Pokok 07 ah? Indak, 08. 07 ah? Indak, 08. Den ndak basadikik je nyo ambiak rumah ko dah. Kalamak sudah masang-masang mah. Pokok 07 ndak ado carito lah. Ndak ado dah. Di rumah ko 07 ah? Oh, banyak carito udah, kini lah pandai udah mangareh-ngareh yo. Harus mangareh. Pokok 07 harus duduak situ. Indak, 08. 007 cek udah kini, pai-pai barangkek udah dari rumah den, ndak paralu udah siko lalok dah. Eh, ndak kata itu bana. Indak cari tampek lalok nan lain. Kuku ndak ka rumah 07 ko ka den. Oh, jadi, jadi. Barangkek den kini yo. Pailah. Pai jan baliak je lai. 07. Ndak, 08. Ka ciek aja tampek lalok. Tampek serius lah lalok mah. Tampek serius je lu. Eh, eh, yo. Ah. Ah. Numpang lalok ah. Lu bisa numpang. Numpang lalok? Lalok. Waduh. Lah kena usia namo nah. Ba, kena usia? Ini beda je, je, Isus. Isus ni kalau 08, ini 07 ah. Eh, itulah, den usia lah dah mak den lah. Mak den 08 lah. Den 07. Oh, walah tu alah caro ka lah. Atau pek godok lah. Ini pempek amak cak den. Pek godok so leh. Pek godok leh, bah, den lah kondisi lah. 07 lah rancak, Pak. 07, 07 lah nah. Anak dak tahu diuntuang. 07 ambilian usang sampai baliak rumah lah. Godok lah kondisi lah. Baco leh. Eh, alah. Kama ka lalok dek ko? Kama ka lalok dek ko? Wakatu. Dalam kalu demi naik apak awak. Ah, itu. Apak awak lah. Sorry, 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 sorry. Kok ado turun dari apak awak tadi? Eh, kok turun, turun lah. Masih ndak turun, cuman jatah mak alun turun lai. Iya. Kok baru lalok? Ndak komplain lah. Alun turun, Pak. Oh. Ni nanti. Oke, oke. Oke? Oke lah. Oke. And X. Lah tu, Pak. Nah. Sorry, Mak. Sorry. Mano si kecik ko? Ado kecik 07 ko, eh. Ah, itu. Ini agak di kepo, sek. Agak di kepo, sek, dia. Halo, kecik 07. Ya, ya, oke.